C'è la Diamo l'Eccellenza, c'è la Diamo l'Eccellenza Calda, calda, fai un po' la poppa Fai un po' che vince Bello, bello, bello Andiamo dai Stiamo guardando dai Grazie Follina, fallina Follina Grande Pizzamiglio Il rigore l'hai parato te con la Castellana Dici, dici Faccio la storia anch'io raga che non le faccio mai Verito suo Potete chiamare a casa il nuovo operatore telefonico Lazzaroni SRL Grazie a Momo che ci sei sentito Un po' di ore, un po' di ore Un po' di ore Un po' di ore Grande nano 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 le robe Grazie Oh raga, passiamo un po' di caso Ora mi devo fare Che è l'anno prossimo L'anno prossimo L'anno prossimo L'anno prossimo E non E il ragazzo Choo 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 Ehi! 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 Ehi!